Habol, bagong dating. Si Brad Randy. Welcome. Welcome, mga Backstreet Boys to. Ano? Kasi Brad Manning, ano, dumabol sila, umabol. Boy, May kulang pang tatlo. Hahabol pa. boy, makakabol naman. Ano? Mga Backstreet Boys, nangat lumula. Salamat po sa Diyos. Ano? Brad Mer, happy birthday. Yan, Brad Leo, maluwag pa? Kaya pa? Warm up pa lang pala. Ano? Kikita nyo yan ha, si Brad Francis, oh. Masakit pa ang ngipin yan, ha? Oh, masakit ang ngipin yan. Oh, tumitirada na, oh, yan, oh. Si Brad Abriam, oh. Yan, si Brad Doming, oh. Yan, oh. Pang-attack. Pang-attack si Brad Doming, oh. Yan, oh. Sa kabila, yun, oh. Sa kabila, mga Backstreet Boys sa kabila, yun, oh. Ako sa Diyos, yun, oh.